Sabay-sabay tayong matuto at humanga sa magandang wika ng mga higaunan. Let us learn the numbers. Let us learn the numbers. 1, 2, 3 till 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Learning numbers makes it fun. You can read from 1 to 10. Yan ang solution. And now, we will recite the numbers for Lumito. Huda, in Filipino, wala. In English, 0. Again, Huda. Sabua, in Filipino, isa. In English, 1. Again, sabua. Dalawa, in Filipino, dalawa. In English, 2. Say it again, dalawa. Tatulo, in Filipino, tatlo. In English, 3. Again, tatulo. Haupat, in Filipino, apat. In English, 4. Again, haupat. Lalima, in Filipino, 5. In English, 5. Again, lalima. Hauno, in Filipino, 6. In English, 6. Again, hauno. Pito, in Filipino, 7. In English, 7. Again, pito. Walo, in Filipino, 8. In English, 8. Again, walo. Siyam, in Filipino, siyam. In English, 9. Again, siyam. Sampulo, in Filipino, 10. In English, 10. Again, sampulo. Sampulo daw sabua. In Filipino, 11. In English, 11. Again, sampulo daw sabua. Sampulo daw daduman. In Filipino, 12. In English, 12. Again, sampulo daw daduman. Sampulo daw tatulo. In Filipino, 13. In English, 13. Again, sampulo daw tatulo. Sampulo daw apat. In Filipino, 14. In English, 14. Again, sampulo daw apat. Sampulo daw lalima. In Filipino, 15. In English, 15. Again, sampulo daw lalima. Sampulo daw hapon. In Filipino, 16. In English, 16. Again, sampulo daw hapon. Sampulo daw pito. In Filipino, 17. In English, 17. Again, sampulo daw pito. Sampulo daw walo. In Filipino, 18. In English, 18. Again, sampulo daw walo. Sampulo daw siyam. In Filipino, 19. In English, 19. Kaluwaan. In Filipino, 20. In English, 20. Again, kaluwaan. Now, we will recite again the numbers or Lumito. In 1, 2, 3. Huda, sabua, dadua, tatulo, haupat, lalima, hauno, pito, walo, siyam, sampulo. Sampulo daw sabua, sampulo daw dadua, sampulo daw tatulo, sampulo daw haapat, sampulo daw lalima, sampulo daw hauno, sampulo daw pito, sampulo daw walo, sampulo daw siyam, kaluwaan. Yan ang si Charlotte Mamaran, and now, let's continue to recite the numbers for in higaunan Lumito. Kaluwaan daw sa buwa, or in Filipino, 21, or in English, 21. Again, kaluwaan daw sa buwa. Kaluwaan daw sa buwa, or in Filipino, 22, or in English, 22. Again, kaluwaan daw dadua. Katluan, or in Filipino, 30, or in English, 30. Again, katluan.
katluan daw sa buwa, or in Filipino, 31, or in English, 31. Again, katluan daw sa buwa. Kapatan. In Filipino, 40, or in English, 40. Again, kapatan. Kapatan daw sa buwa, or in Filipino, 41, or in English, 41. Again, kapatan daw sa buwa. Kalimahan, or in Filipino, 50, or in English, 50. Again, kalimahan. Kalimahan daw sa buwa, or in Filipino, 51, or in English, 51. Again, kalimahan daw sa buwa. Kanuman, or in Filipino, 60, or in English, 60. Again, kanuman. Kanuman daw sa buwa, or in Filipino, 61, in English, 61. Say it again, kanuman daw sa buwa. Pituan, or in Filipino, 70, or in English, 70. Again, pituan. Pituan daw sa buwa, or in Filipino, 71, or in English, 71. Again, pituan daw sa buwa. Kawaluhan, or in Filipino, 80, or in English, 80. Again, kawaluhan. Kawaluhan daw sa buwa, or in Filipino, 81, or in English, 81. Again, kawaluhan daw sa buwa. Kasiyaman, or in Filipino, 90, or in English, 90. Again, kasiyaman. Kasiyaman daw sa buwa, or in Filipino, 91, or in English, 91. Again, kasiyaman daw sa buwa. Nang kalibo, or in Filipino, 1,000, or in English, 1,000. Again, nang kalibo. 10,000, or in Filipino, 10,000, or in English, 10,000. Again, 10,000. Nang 100,000, or in Filipino, 100,000, or in English, 100,000. Again, nang 100,000. Nang kamilyon, or in Filipino, 1,000,000, or in English, 1,000,000. Again, nang kamilyon. Now, let's recite all the lumina. Kaluwaan daw sa buwa, kaluwaan daw na luwa, katluan, katluan daw sa buwa, katluan daw na luwa, kapatan, kapatan daw sa buwa, kalimahan, kalimahan daw sa buwa, kanuman, kanuman daw sa buwa, pituan, pituan daw sa buwa, kawaluhan, kawaluhan daw sa buwa, kasiyaman, kasiyaman daw sa buwa, nang kalibo, 10,000, nang 100,000, nang kamilyon. Let us learn the numbers. Let us learn the numbers. 1, 2, 3 till 10. Yan asik ini bakasnot, and now let's proceed to the colors for wood. Bakalawa. In Filipino, dilaw. In English, yellow. Again, bakalawa. Dakan. Birdie or lupian in Filipino, green in English. Again, dakan. Biyaw-biyaw in Filipino, asul or bughaw. In English,
blue. Again, biyaw-biyaw. Maligaw. In Filipino, pula. In English, red. Again, maligaw. Maputi. In Filipino, puti. In English, white. Again, maputi. Tagbuta-buta. In Filipino, kayumagi. In English, brown. Again, tagbuta-buta. Inupoy. In Filipino, lila. In English, purple or violet. Again, inupoy. Mapulaghaw. In Filipino, dalandan. In English, orange. Again, mapulaghaw. Maito. In Filipino, itim. In English, black. Again, maito. Malapudhaw. In Filipino, matingkad. In English, dark color. Again, malapudhaw. Mapugas. In Filipino, pupas. In English, faded color. Again, mapugas. Now, let's recite all the colors in Higahon. Makalawag, dakan, biyaw-biyaw, maligaw, maputi, tagbuta-buta, inungkoy, mapulaghaw, maito, malapudhaw, and mapulas. In Filipino, ilog. Circle in English. Again, lido. Mig-ilig sa kabulan. In Filipino, parisukat or kwadrado. In English, square. Again, mig-ilig sa kabulan. Bituon. In Filipino, hugis, bituin. In English, star. Again, bituon. Liyos. In Filipino, triangulo or tapsulok. Triangle in English. Again, liyos. Lidong ha nalayan-layan. In Filipino, kabilog or binuhaba. Oblong in English. Again, lidong ha nalayan-layan. Now, let's recite all the shapes in Higahon. Lidong, mig-ilig sa kabulan, bituon, liyos, lidong ha nalayan-layan. Circle and heart, diamond,